haino hai langma chokha 10,323 ni sebuk khlai tongnai Sanjit Debbarma lai thangnai 10 tarik November ni aisugo bihik bosano khibi klangkha tai osungsani joto bini jati khundino khibi klangkha abono koktuma manai tini thangai sobaikha Education ni Minister Lt Sanjit Debbarma aro thangai bini nukhungni borok bai khamkhania kok salekha tai khnai mankha bomahai batin mankha aboni yakolo bini masala khorok sasuk tongroknai bonobo obama taham kogrok sawai hari kabukha apa yang dia pun gitu deh kalau borok ke orang ke apa yang semua kena gue sebab mau pilih masuk di tempatnya ngang qua chụp áo máu bờ rong chỉ khang tông cái này ngang bờ bờ khai chỉ khang đấy thôi ra nhảy ba lẹ bút lại riêng gì người bạn phật khai lên chiều hôm nay làm món là rất chọc này nó rồi đấy hai bên ăn bữa khai bisa sendok kalau tulang lagi kalau khen di hospital boleh thêm bờ rong này suka try khai suka sai soba jangan try khai mana yang bờ rong bini mani deh hama bro kira di mali yang besar Tang ketongan tang kesana ni. Makna kawan awal bersama sama tu tidak berkait.